Mwancho maligereria wegeta Kisii and Ndizi TV Chinsa ni Ikomi maragoba olero chinga kine aleganire kuruga igase studio nkumanye asenchera yobwenge nararia ya agendrete gokoreka ime na isiko yorogongo rwa Gusii no Nyankenya engima nyarabona lero ne litukolia World Smile Day abwase bono enyagitari ya Nyanchwa SDA Mission Hospital yanyariko bage kurwa obokorari bwo komanwa kumenwa ochasa bana bali babwate omuchando bwebikoba unenjera ya moyogo tema kobairaneria na barabo banyare kumaelia gose gosmaelia asa magimabo kerodire litukoli nene lyogo smile igoma na yonga tiyali nkwaleganire tya senchera yobwenge ngocho gokumanya asegekegeke kirebosyo korende asibali mugotoikera gwetera senchera yemitandao tonyole buna Ndizi TV News Digital abo news asensemo ya YouTube naende nabogo tweet at Ndizi TV News wasoto mekanangaralikia gwetera se namba yesimi botambe ekoba ase TV yao kwirana ndasegekeke kirebosyo agaren kumanye ayomana yanda mange asenchera yobwenge. Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita chinga kibono ense ya Kenya ne Chinsa chinde chiko inyorana gochengera lituko lya World Smile Day ose lituko lyokomailia bono enyagitari ya Nyanchwa SDA Mission Hospital nigo yanyarako bage korwa obugwenya amano komanwa kwabosa ochasa bana bali no gotandoka kwebikoba unenchere moyo kubairaneria na inde enchera bago chakonyarako bago smile asa magimabo akera lituko okwana nabanyagitari benyagitari yo nabayigo abaiboli baba nabo banyoro komanwa nigo bakerambia mono enyagitari ya Nyanchwa na wakerambia mono abanyagitari bonsi ase okuba obugwenya bwabosa batali wakanira kinde gyonzi no cleft lip yeminete kenyinya kegeisko agakobeke geisko na pale nime asomo bono konyoro mwana atandogete isiko na ime so na boko nyora atandogete isiko rakini ime atandogete ngana wate shide yu konyore ngo mwana buno ya wate stigma yani anengetire eitaba abantu bagate yaro musoko seki abande baroro nkali konyoro banyoro mwana buno umwana otokiro mochika bwato mochando yo kwanyora nga bamubisire bose kwanyora muswati buno yo chayiru bose kyabere ngona buranye yaramere tugose yaragereri lakini rende ne situation yebekeranga akero umwana buno yatokire tiga abantu bamanyengana ki obokonyi mbororo nakubwama no bokonyi obu iyabole free magega yomokonyi bo mwalimu omonene korwa se skuru ya St Andrews Kahawa komotocheranse omworoki gwa kirasi ya isano na kabere osekerasi kya gatano na kabere iboli bo mwano jo nyarko bakagutacherwanse omogaka Andrew Mumanyi nigakwana nabalikia mangana abwasaga tyo boene gutoka asomwanoe na koboli bikoro binga bunebyo kunyarako babigo kanwa na gutangwa bunenjera ya moyo kurenda okina kumwano munyaruka chingaki ale ase chiskuru mwana no yone igachage to some school in class 4 so it's a private school kanga muneke ganga take place mwana yari ngatara ina moisonde ana keretwe siminga mnyoka woche school kana mnyoka choro kanyoranga umwalimu ekiroro nenya basikali bekiro maete alafu kurabu toka ilani umonto yo mwalimu wito kamwerani aseseri ya manga notwa maletere ya cotin ande nako sabanga akali bategera tamangana yaiga the Minister of Education waziri wa elimu umwasike machagu halafu ne community ngima bambo atesia to fight ya mangana kabisa the last man to manyobo maana kabisa ngaki mwana yakonyora justice haki yae ekyara basari umagwae nande na asali chikoliro libekereria serikali ikolunga Kisii County Trade and Markets Act of 2015 gatenga management of the markets totware market committees ase twakorere bwango iga daraja mbiri moma etenero nechire ne region yons na ndabantu bakore biasara ali bare side elfunane
gonto akole chikura kurwa se sector charts bagacha gochora the executive ya bantu batano. Next week ndo bange to orientation yabo una leaders banyare ko baba kumanya machiko ya serikali bamaye ko baba kumanya kigasi yabo nereri bona una tu akole daraja chichiro ne chinyinge chiatakire bona chikure chiakwe kera chingake cheikire ngwana torebo town CBD na aro tokoli chikura turoro ngwana tole Kiumbu ngwana tole Kenyanya ngwana tole Nyakoe chichiro chinyinge bona totara akora chitigarete side ya mia igo anara itobwate na ndo murubi nogendrete ndogendre ko bamanyia. Ensemo ya bamenyi kurase county ya Baringo nigo bono babulire serikali enene kubwaterana na serikali ya county eyo kubakonya asikiri bagoteba nigo chingiti chinyinge chichira sensemeyo abwasa banta bange banyare ko baba koromwa ase umwakoyo gwechiru 2022 nigo gwetania bantu chimya isato banyare ko baba koromwa ne chingiti nabo igo abande gosirie obugima bwabo egento bono basabira serikali gweswanania elyo kwene kiabuna nkuriye bari chinchera cyo gutanga chingiti kogenderera koroma abamenyi bensemeyo munyagitari umunene utenenerete amangane chingiti korwa sensebeyo Dr. Winnie Bore waigoniga kureire gusenigo arure ekemanyi inakuja mpaka manyumbani, sinaingia manyumba ya watu, serikali iwe karibu na sisi ili hizo tawa tukipatikana mara moja tunaweza kusaidiwa. Hiyo manyoka iko hapa ni hiyo paphada cobra, hiyo ndio ile mbaya zaidi. Na ukiangalia hiyo nyoka ni ile wakati wa dry season inaanza kujitokeza sana, na sana wanakaa karibu na mahali watu wanapita, yani hii mambo ya tunaita barabara ya miguu. Katika Baringo County kutoka January 2022 mpaka saa September 2022 387 people wamepata kuumwa na nyoka. 387. The 387 ni wale ambao walikuja kwa hospitali. Sikuna wale wafiki. Sikuna wengi ambao wanapotelea kwa njia. Wengine tunawapoteza, wengine wakuji. So nikiangalia namba ya 387 omonya nyimbo kurwa sekiombe gya KDF nigo amorasete na kumuita oyo kageire koba omwancho yebwensemo gosempango wa kando chinga kibono batu alito gutaigwana gati yabo korengana n'abanyanyimbo kurwa sensemo ya Nanyuki nigo bagoteba bachakire obotuki elyo kwene kiabuna nkikeirerete oboityo bwo gokoreka magega yaye omanyanyimbo yo nere niganya tkobaga kwirasa abwasasiretie obogima bwaye asekurende gotebekana niga twalete ndagera ya maragoba no morugioye na komotebya niga bwata madeni amange arengeretie gucha wakana chinga kiaso gatenegari kurinde tanyara kobaga kuirana chinga kiemebere yababirabo yatogete ase enyumba eyemo botuki bwachakiwe elyo kwenekia ninkikeirerete oboityobo. Between the female lady who was found in the room and the military man who was. It's too early to conclude now. Investigation is still going on. It is not easy to ascertain exactly the number, but we think they are just about 7 bullets used. No mraiwe kiama kia ODM gose azimio la umoja kumanya igoro yoborai amo nobo teneneri Raila Odinga uyukesia na igabasa bange tibamanyeti igoro yenganeyo. So many of our youth today don't know what happened in this country. They don't know. They call themselves hustlers. They serve the interests of the regime in power to suppress this history because of elyo kwenekya buna abamenyi banyorero bokoreryo bya amona magenderero kwenekigwa ase bunge ya Madira baigoni gatebire bagucha kugendera kubwaterana numurayo manene bwenso amona monchoruria alibaga netie chingaki bare kurigia siasa gose bare kurigia chikura abwase batebire abakenya goika chikonyoro bokoreri boisaine. Voted for him. I've also assured him of support from the national government, from President Jim, to stay in touch with us continuously. We are available to him. Ndete kumerana ase county ya Nairobi iliyokoligia chinchira chia bene chiricho gotanga omurakera amonenchara
oyobwatete ensemo y'eki county au asense ya Kenya abwase baigo bagendete kurigia machibu asorogongo rwa Africa emechandeli bagwetera anene eyenchara amono murakera asibatebiri bawucha kugendera kubwaterana na gukora obokongo bubokonyora Chinsa cha Africa ya mocha. Somalia, Eastern Ethiopia, Northern Kenya. But strangely also we have floods that have persisted in South Sudan and Sudan. On the last assessment, there were over 47 million people who were in need of humanitarian aid in the region. And that number might go up, as the Secretary was saying, because we are expecting the rainy season that has just started, October, November, December, will be below average. But also models are suggesting that the rainy season early on next year, the March. Mwencho murigereria nara yo asebono kulinde chikoraga ensa emo ya bono botuko amone Chinsa isato nochego yanyora yo amana yanda mange asenchera yo boikera nukulinde ngwakangambia mono ko ira chinga kichya onebiro kubwatia Ndizi TV nero bwansubu Gusii asibali mato bwate wetera asenchera ye mitandao Ndizi TV News Digital abonenso Ndizi TV News asensema ya YouTube nigoto wakangambia mono na indegendera ko baime Ndizi TV nero bwansubu Gusii. Asante sana David Kimori na bali mwensi mukurigereria gwetera asenchera yo mutandao awikira senchera yuboikerano nigakoro kwa Abigail Nyanchama na nchena ko yaletera senchera yubwenge nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichigutumike stima nkoni abali chiriya drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwege sima mbubwate chimashini chuko na chubunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chugo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya chuko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho tumeke stima ngose sola kuruwasi chibohol ngose bisima wikase tanki yao voigo nechitaya ngose birobo byo gutumie sola ase namba inoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano Gusii inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire Gusii inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere Gusii inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isaniv angoyobo kori imirimo bwaho asogotumeka chimashini chekerero Omoro bilyo bwechi gosori nasi Kenya nensenkima egati yali okonyora namona ababwatani kurwasi chigosori au kurwasa maminyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwasi chi league au buna regionals national super league KPL